할렐루야, 할렐루야. 아르간 제수, 모이만 제수, 와칸리 제수. पृथ्वीच्या बाहुबलीनो आयज जेन्ना आमी एकठांय जाता आमच्या दुनयाक वाखाणूंक दिन वासूंक आयज क्रिस्तरायाची बरोब आनी हो पुरुश हांवें म्हाकाच विचारूंक जाय म्हज्या जिवितांत क्रिस्त म्हजो राय काय क्रिस्ताक हांवें पळयलो आनी उंचलो जागो दिला काय म्हज्या जिवितांत आनी जेन्ना हांव क्रिस्ताक म्हज्या जिविताचो दोनी करता when I make him the king of my life then I will depend on him alone म्हजें आख्खें जिवीत ताज्या उतराचेर दवरलेलें आसतलें सो बेश्टीच तोंडान म्हणलें म्हूण जायना क्रिस्त म्हजो राय ही इज द king of my life ही इज द लॉर्ड of my life ना आमच्या कोरण्यांनी आमी दाखोवन दिवंक जाय खरोच जेजू क्रिस्त म्हजो राय म्हूण आयज हीच कल्पना मनान धरून आमची काळजां उबारुया आमची मनां उबारुया हेंच सोत मानून की तोच जेजू क्रिस्त म्हजो राय म्हजो दोनी आनी हें सोत मानूंक आमकां पवित्र आत्म्याची गरज तोच पवित्र आत्मो आमकां बळ दिता क्रिस्ताक आमच्या जिविताचो दोनी करूंक It is not easy. The world has to offer so much for us. All the riches, glory He has to offer for us. But we need God's grace to reject the temptations of this world and to give Him the glory. Pavitra Atmyachi मदत आमी मागुया. Let us ask the Holy Spirit to come and take complete control over our lives. ताका लागून हे वेळार तुमचे हात तुमच्या ओड्याचेर दवरात दोळे बंद करात आनी सोत मानुया हांव पवित्र आत्म्याचें मंदिर आनी तोच पवित्र आत्मो म्हजे भितर ठिकाण करून आसा I am the temple of the Holy Spirit and the Lord Holy Spirit dwells within me. Ask for His help. जेजूक पयलो जागो दिवंक आमच्या जिविताचो दोनी करूंक त्याच पवित्र आत्म्याची मदत आमी मागुया ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या जेजूच्या ये आत्म्या मोगाच्या ये आत्म्या मोगाच्या सगळीं गावया ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या ये आत्म्या मोगाच्या ये आत्म्या मोगाच्या बापाची भुरगीं आमकां खूब जेजूचे गोवाय आमकां खूब मोगाची बाबोयण आमकां खूब मोगाची बाबोयण आमकां खूब बापाची भुरगीं आमकां खूब जेजूचे गोवाय आमकां खूब मोगाची बाबोयण आमकां खूब मोगाची बाबोयण आमकां खूब ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या जेजूच्या ये आत्म्या
आमचे हात आमच्या ओड्ड्यारूच दवरून त्याच पवित्र आत्म्याचे मदतीन आमी सोत मानूया जेजू क्रिस्त म्हजो राय. Jesus is the king of my life. आनी हे म्हजें जिवीत जेजूचें. हे म्हजें जिवीत जेजूचें. He is the Lord of my life. In every part of my life. No matter in what stage you are in of your life, that life belongs to God. He is the king of our life. प्रितीच्या भाव भयणीनो, लुकाच्या शुभ वर्तमानान 4थ्या अवेसरान आमकां दिसून येता जेजूची ताणणी, the temptations of Jesus. And in verse number 5, the last temptation, आमकां अशें बरयल्लें मेळटा की देंवचार जेजूक एक उंचल्या जाग्यार व्हरता आनीक हें सगळें राज्य जेजूक दाखयता तो. He shows him all the kingdom of this world. आनीक जेजूक सांगता हें आख्खें राज, ह्या राजाचेर सगळी पदवी आनीक सगळी मोहिमा आपल्याक दिल्ली आसा. I can give it to whomever I wish. The kingdom, the power and the glory is given to me. That's what Satan says. And I can give it to whomever I wish. If you worship me, all this will be yours. देंवचार जेजूक ताणण्यान घालूंक सोदता. तूं हे म्हाका नमस्कार करीत जाल्यार हे सगळे वस्तू तुज्यो जातल्यो. The kingdom, the power and the glory. But we are children of God. That is why during Mass, when we say the Our Father prayer, at the end we say, the kingdom, the power and the glory are yours forever and ever. Not to the king, Satan. राजवटकी, पदवी आनीक मोहिमा तुजी. We give back to God His kingship. आयजूय आमी तेंच परगट करुया. राजवटकी, पदवी आनीक मोहिमा तुजी, सासनाच्या सासना. The kingdom, the power and the glory are yours forever and ever, means you are the king of my life. I don't depend on Satan's promises, but I depend on the promises of God. आयज प्रितीच्या भाव भयणीनो, परगट करुया रायांचो राय तोच जेजू, तोच दोनी. सो सगळे आमी उबे रावया हे वेळार आनी ताळयो पेटोवन कुशालकायेन हें गीत गावया. रायाचो राय तोच तो, दोनयाचो दोनी तोच तो. कोण तो? जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. सो हें गीत गायता आसतना we are giving all the glory to our Creator and proclaiming, Lord, you are the King of my life. This kingdom, this power, this glory belongs to you, and from you it comes to us. Isn't that the good news? ही सगळी राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी आनी तुजे कडच्यान ती आमकां येता. Do you want to receive it from the hands of Satan, or do you want to receive it from the hands of God? Yes, we want to receive it from the hands of God. That is why we make Him today the King of our life. Rayancho Rai, Totsto. Rayancho Rai, Totsto. Doniancho Doni, Totsto. Naje now Jesu, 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 Jesu. Rayancho Rai, Rayancho Rai, Totsto. Doniancho Doni, Totsto.
Aje now Jesus, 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 Jesus. Ryan Sorai, He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. He is the King. And खरेंच जोरी तर तूं सोत मानताय रायांचो राय तोच तो दुनियांचो दोनी तोच तो. He is the King of my life. Then let us give Him all the glory and honor that belongs to Him. ताज्या नांवाक मोहिमा गावुया. सगळी थाळयो पेटोवन मोहिमा देवाक, मोहिमा देवाक, मोहिमा देवाक, मोहिमा देवा बापाक, मोहिमा देवाक, मोहिमा देवाक, मोहिमा देवा बापाक, मोहिमा तुका सासनाच्या सासना, मोहिमा तुका सासनाच्या सासना. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Moima devak, moima devak, moima Jesu Christak, moima devak, moima devak, moima Jesu Christak, moima tuka sasnacha sasna, moima tuka sasnacha sasna. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Moima pavitratmyan, moima deva, moima deva, moima pavitratmyan, moima deva, moima deva, moima pavitratmyan, moima tuka sasnacha sasna, moima tuka sasnacha sasna. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. प्रीतीच्या भाव भयणीनो, जरी तर तूं खरेंच सत मानता जेजू क्रिस्त तुजो राय तुजो दोनी म्हूण हे वेळार तुजे हात उबार. Lift your hands to your King. Lift your hands to your Creator. जी आमी हांगा हाजीर जाल्लीं आसा मोठ्यान आर्गां दिवची न्हू, just to take precautions. पूण तुमच्या काळजांतान देवाक वखाणात, दिनवासात. Those who are seated at home, just lift your hands. Just believe you are in the presence of God and your Creator King is before you. तुझो रोचणार, तुझो राजा तुझ्या मुखार आसा. ताका मोहिमा दियात, ताका आर्गां दियात. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, वाखाणणी तुका जेजू, स्तुती आनी वंदन तुका जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Argan tuka Jesu, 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 moima stuti ani vandan. Hallelujah. Jesu tu mozorai, Jesu tu mozorai, Jesu tu makasai. Hallelujah, Jesu tu mozorai, Jesu tu makasai. Arga tuka stuti tuka, arga tuka stuti tuka. Jesu tuns mozorai, Jesu tuns mozorai, Jesu
makasai. Hallelujah, Jesus, tuts mozorai. Jesus, tuts makasai. Sogleado baron argatuka. Mozo Deus, Jesus, tuts mozo Deus, tuts mozo Deus, Jesus, tuts mozo Deus, Hallelujah, Jesus, tuts mozo Deus, Jesus, tuts mozo Deus. Stuti Tuhan, harga Tuhan, stuti Tuhan. Aja nami dewaच्या शरणान उभी आसा. कोण तुझो देव? Who is the king of your life? गोडे दुडू जायत. गोडे तुझो गोरकार गोरकान भुरगीं जायत. गोडे तुझे बिझनेस जायत. गोडे तुझे क्वालिफिकेशन जायत. गोडे ज्या जाग्यार तूं वावर कोता जे पोजिशन तुका आसा, maybe that position is the king of your life and you take pride in it. But I frankly confess, I take pride that Jesus is the king of my life. I take pride in Jesus. तुझ्या जीविताचो दोनी कोण? Who is in control of your life? कोण तुझे जीवित चलयता? That person or that thing is the king of your life. आनी जर तर जेजू देवाचें उतर तुझे जीवित चलयता जाल्यार खरेंच तुवें म्हणोंक जाता जेजू क्रिस्त म्हजो राय. पूण जरी तर तूं चुकलाय आनी गैर संवसारी वस्तूंक ह्या मनशांक तुज्या जिविताचो दोनी तुवें केलाय, आयज बोगसोणें माग आनी परगट कर. जेजू आयजतान तूं म्हजो राय. जेजू तूंच म्हजो राय. जेजू तूं म्हजो राय. जेजू तूंच म्हाका जाय. हालेलुया. जेजू तूं म्हजो राय. जेजू तूंच म्हाका जाय. आर्गा तुका स्तुती स्तुती तुका. आनी जेजू त्या देवताराक जबाब दिता, आमी फकत एकाच देवाक नमस्कार करूंक जाय, एकाच देवाची पुजा करूंक जाय. म्हज्या जिवितान हांव एकाच देवाक नमस्कार करता काय? Just examine your life and see if you worship God alone in your life. If not, repent at this moment and accept He is the Lord of my life. Jesu, tu mozo rai. Jesu, tu mozo rai. Jesu, tu'ns maka zay. Hallelujah. Jesu, tu mozo rai. Jesu, tu'ns maka zay. Harga tu'ka
तुका जेसू मोहिमा मोहिमा मोहिमा. Oh, the kingdom, the power and the glory belongs to you. The kingdom, the power and the glory are yours. Sogli razvot ki podvi anik mohiमा तुझी. Sasnaच्या sasna sogli razvot ki podvi anik mohiमा तुझी. The kingdom, the power and the glory are yours forever and ever. Hallelujah, hallelujah. Rala barala makiria shandara bala bara bala bara bala bara la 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. Naman Maria, kurpen bolale. सर्वेस्वर तुझे ठाई आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूजेचो. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन.